Soalnya aku udah lama gak ketemu sama abang aku. Terakhir ketemu tuh aku waktu dalam kandungan sama dia. Terakhir ketemu, sampai sekarang belum ketemu lagi. Bentar, tunggu sebentar, Mbak, ya. Aku angkat telepon sebentar. Mbak Sal jangan kangen ya. Biasanya banyak yang kangen, Mbak, ditinggal teleponan gini. Ya Allah, sampai rindu gitu, rindu setengah mati. Bentar, Mbak, ya, aku mau angkat telepon ya. Halo, assalamualaikum. Abang, apa kabar lu, Bang? Ya Allah, ini kita udah lama nih nggak ngintip janda sebelah nih, Mbak. Ah iya, lu gimana mau sukses, Bang? Ya Allah, bikin usaha malah ternak kutu air. Ya bisa, kutu air mah, Bang, kagak bisa diternak-ternak. Mending lu kalau mau kaya nih, gua kasih tahu, lu jualan bubur. Eh, beneran. Jualan bubur itu udah ada filmnya lu, film yang bikin sukses. Tukang bubur naik panci, gitu. Sukses. Hah? Naik haji, Bang. Kata gue juga apa? Lu bilang panci, panci apa sih? Eh, Bang, ini mah ya, orang kalau mau sukses itu minimal harus taat dalam beragama dan belajar agama dengan baik. Iya, lu terus menjalankan segala perintah Allah dengan baik dan benar. Baru lu bisa kaya tuh. Allah kasih rezeki lu berkah. Jangan kayak sekarang lu sholat malas, apa-apa malas. Lu kemarin ada tetangga lu meninggal, lu mandiin pakai tisu magic lu. Hah? Oh, parah banget lu, gimana kalau mayatnya tegang begitu tuh? Hah? Oh, lu parah lu. Lu gak sekalian lu hidung mayatnya, lu ketok magic, Bang. Biar hidup lagi sekalian. Cuman banget tuh, Bang. Astagfirullahaladzim. Udah gini aja deh, Bang. Daripada hidup lu nih belangsak mulu lu. Lu banyak utang sekarang, gua kasihan banget. Lu kemarin lu beli aqua gelas aja kredit lu. Kebangetan lu, Bang. Astagfirullah. Lu mendingan ikut gua nih. Lu dijamin sukses ikut gua. Heeh, nanti lu akan gua kenalin ke guru gua, Bang. Guru gua ini orang sakti, lu jangan main-main. Iya, nanti lu bakal diterapi lu. Diterapi, lu bakal dimandiin. Nama terapinya adalah mandi pakai air freon AC. Adem lu, otak-otak lu adem, Bang. Bener-bener, Bang. Iya. Lagian mah, Bang, orang kalau mau sukses itu zaman sekarang dilihat dari mukanya. Eh, beneran, lu ngaca dah. Muka lu nih. Muka lu kucel gitu, itu muka apa usus buntu belibet begitu? Astagfirullahaladzim, iya, Bang. Lu tuh minimal jadi orang tuh auranya positif, banyak senyum, banyak sumringah kalau kelihatan orang tuh, masya Allah. Jangan ini mah muka lu tekuk begitu. Itu muka apa kanebo warteg sih, Bang? Hah? Kucel begitu, heran gua mah. Gua gunting-gunting lama-lama muka lu gini.